Maleifua maia Samoa le atunuu pele i fanuga lelei, omaia tatou tapuai i le Atua. A ia outou fegalegaleai, ia femutivaleivaleai lo outou alofa, ia fefaamagaloai outou, faapei ona faamagaloina outou e le Atua ia Keriso. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Paia e lo matou Tama e faavavau, le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale uma lava lau afio. Lea foi ua matou molimauina i lenei taeao, a o le mafuaaga foi o le omai o ou tagata ma lou atunuu, se i o matou osi le taulaga o le faafetai i lau afio. A ua silafia mai lagi e lau afio o matou tagata, tagata aina agasala, ma leai se atoatoa faaleagaga ia i matou. Ua matou muai valaaua i lau afio lo matou Atua, se i afio mai e ala i lou Agaga Paia, tautoaluaina o matou tagata tapuai, ina ia o matou faia ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, ma ia iu mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga e faavavau. Ua matou tatalo, e ala i le suafa mamalu Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, tusi ua filifilia mo lenei taeao, maua mai lea i le tusi a Paulo ia Efeso o lona mataupu e 4, o le a ou faitauina mai le fuaiupu e 29 seia fagata mai le fuaiupu e 32. Efeso, mataupu e 4, ou te faitauina mai le fuaiupu e 29 seia fagata mai le fuaiupu e 32. Faafofoga maia o Afioga Paia a lo tatou Atua. Aua ne i alu atu se upu leaga ai o outou gutu, na o le upu lelei e atiae ai i mea e aoga, e tupu ai le lelei i e faalogologo i ai. Aua foi tou te faatiga i le Agaga Paia o le Atua, ua faamau faailogaina ai outou ia te ia, seia oo i le aso e faaolaina ai. Ia tea ma outou upu faafiufiu uma lava, ma le lotoa, ma le ita, ma le leotele, ma le upu faaleaga, atoa ma le loto leaga uma lava. A ia outou feagaleleiai, ia femutimutivaleai lo outou alofa, ia fefaamagaloai outou, faapei ona faamagaloina outou e le Atua ia Keriso. Faamanuia mai le Atua e ala i lo tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, tumau ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi sa tatou faitauina, tusi a Paulo ia Efeso i le mataupu e 4, a ua ou filifilia le fuaiupu e 32, faafofoga ou te toe faitauina. A ia outou feagaleleiai, ia femutimutivaleai lo outou alofa, ia fefaamagaloai outou, faapei ona faamagaloina outou e le Atua ia Keriso. O le manatu autu auau i ai le lauga i lenei taeao, faamagalo faale-Atua. Faamagalo faale-Atua. Ua faamatalaina i le gagana o le Tusi Paia le uiga o le upu faamagalo, o le tuu atu, faagalo, ma ia le toe manatuaina ni tiga na fai mai. Atonu e mafai ona faapea, o le faamagalo atu o se filifiliga ua tuuina i le loto o le tagata e fai i ai lana faaiuga, pe faatino pe leai. A o le fesili, aisea e tatau ai ona tatou faamagalo atu? O le faamagalo atu, o le mataupu o lo o i le ogatotonu o le Talalelei. Kolose mataupu e 3 fuaiupu e 13 o lo o talanoa ai Paulo faapea, ia fefaapalepaleai ma ia fefaamagaloai outou, pe afai ua agaleagaina se tasi e se tasi, faapei ona faamagalo mai le Alii ia te outou, ia faapea foi outou. O le faataoto a le Alii Faaola faamauina le Mataio e 18, e uiga i le matai ma lana auauna ua le loto faamagalo, ua aoao mai ia i tatou ina ia o tatou faamagalo atu, auā o lo o faamagaloina mai foi i tatou. A o nisi ia o aoaoga mai le tele o mau mai le Tusi Paia, o lo o ua faamatalaina ai le taunuuga o le alofa tunoa, le faavae autu o le faaolataga a le Atua. Afai o le alofa tunoa o le Atua ua ia faamagaloina ai i tatou, e ui lava i lo tatou faaauau pea ona fai atu le leaga i ona luma, pe faapefea la ona tatou taofia le faatino o lo tatou faamagalo atu o isi ua agaleaga mai, a ua taua i tatou o tagata o le Atua, o e ua faia lona finagalo. O le faamagalo atu, o se amio e faamatala ai tagata kerisiano, o e ua anaana ma faia le finagalo o le Atua. O amio o lo o apoapoai ai foi le aposetolo Paulo i le Ekalesia i Efeso, lea e pei ona maua i le tatou faitauga. O le mataupu o lo o fautua ai le aposetolo i amio e tatau ma le kerisiano, aemaise o le maua o le lotogatasi. E amata le mataupu i amio i le manatu o Paulo, e atagia ai le alofa tunoa o le Atua ua ola ai le tagata o le Ekalesia. Ia loto maulalo, ia agamalu ma onosai, ia faapalepale i le alofa. Ae faaiu le mataupu i apoapoaiga a le aposetolo i faatinoga, e atagia ai le Ekalesia ua ola faapaiaina. O le taunuuga o le ola i le alofa tunoa, ua afua ai ona latou maua le feagaleleiai, le femutimutivaleai i le alofa ma le fefaamagaloai. Faatinoga a tagata ua ola i le faaolataga, ma o laasaga taua i le fai ai ma soo o le Alii, auā o lona lea finagalo pei ona ia fetalai, o le mea lea e iloa ai e tagata uma lava o ou soo outou, pe afai ua outou fealofani. A o le faamoemoe autu foi lea o le tusi lenei ia Efeso. Taua ai e Paulo le Ekalesia, o le tino o Keriso. O e ua galulue ma le lotogatasi, e le o toe i ai ni feeseeseaiga i le va tagata, auā ua maea fai le leleiga e le Atua e ala iā Keriso. Vaega amata o le tatou faitauga mai le fuaiupu e 29 seia oo i le 31, o lo o fautua ai Paulo i amioga e le tatau ma le tagata ola faapaiaina. O faatinoga e tupu ai le fevaevaea'i o le tino o Keriso, faapei o le aua le upu leaga atu, aua le faatigā i le agaga, o upu faafiufiu, o le lotoa ma le ita, o le leotele ma le upu faaleaga, atoa ai ma le loto leaga. O mua'i faatinoga mo tagata ina ia tausi ai le filemu o le fealofaniga ma le lotogatasi i totonu o le Ekalesia. Ae afai la ua salauta, ia tonu pea tai. O le mafuaaga o le faaiu lava o apoapoaiga a le aposetolo i le loto faamagalo ma le fefaamagaloa'i. Le gata o le taunuuga lea o le alofa tunoa o le Atua, ua ia faaauau ai ona faamagalo i o tatou leaga mai lava ananafi o le aso ma le lumanai, a ia faapea foi la ona tatou faataitai ma ola ai, pe afai ua moni lo tatou fai ai ma tino o Keriso, o e ua ola i lana faaolataga, o ona soo ma tagata o lana Ekalesia. Afai ua pau isi i le vaivaiga pei ona muai fautua mai ai Paulo, a ia maua pea e isi le agaga o le Atua, ma ia tatou manatu lona alofa tunoa, e tupu ai le loto faamagalo. Le atunuu pele Samoa ma lau maimoa faafofoga, i lenei taeao. O le feau lea a le talalelei mo i tatou. Ma tatou i ai i le tau amataga o le tatou savaliga i lenei tausaga, e moomia ai se amataga fou. Ae le taumate, o lo o i ai faafitauli feteenaiga mai lava i le la tausaga, ua faaauau ona tatou aumaia i lenei foi tausaga. O le va ai o le fogavaa ma le gasegase a Malo i mafutaga eseese i loto i fale faaleaiga, o faiganuu, o le ekalesia, ae a le tatou Malo. O le loto tiga ua faoa i le tā, ona o le leaga ua fai mai e isi, ua teufatu ai le ita ma le fia taui ma sui. A o le faamanatu lea a le talalelei, o lo tatou le mafai ai ona maua le loto faamagalo atu. Ua fai lava lea ma mea ua tatou faamanualia ai le finagalo o lo tatou Atua. Auā foi ua tatou le faatino e tusa ma lona finagalo, ua ia faamagalo mai i tatou, o i tatou foi la, ia tatou faamagalo atu i isi. Se i faaavanoa se taimi, tatou mafaufau ai i le tele ma le loloto a tatou agasala ua faamagaloina, atoa ai ma le alofa tunoa o le Atua, ua afua ai le taulaga tele o le faamagaloga na faia e Keriso. Pe faapefea la ona tatou vaoia ma le mafai ona faatino le loto faamagalo atu, pe afai o tatou o tagata kerisiano, o le Ekalesia, aemaise o le tino foi o Keriso? Atonu e le mafai, pe a tatou faamoemoe i so tatou lava malosi ma se iloa. A o le saili faamaoni ma faamoemoe tasi i le Atua, tatou te maua ai le fesoasoani a Lona Agaga e faaosofia ai moegaluaga i o tatou loto, e tupu ai le loto faamagalo. Ua tatou usuai ai foi i feau ma galuega o lenei vaiaso fou ua amata. Tatou amatamea i le faia o amio e tupu ai le fealofani ma le galulue faatasi. Taumamao mai le faatupu o le ita e ala i upu faatiga ma upu faafiufiu, aemaise le taufaaleaga ma le loto leaga. O uiga leaga ua apoapoai ai Paulo ia Efeso, o le ita e le mafai ai ona ola le tagata i le amiotonu e finagalo i ai le Atua. Ua avea ai le ita o se Tulafono e tatau ona tatou aloese mai ai. Pei ona fautua ai foi le Aposetolo Iakopo i le Ekalesia, auā e le tupu le amiotonu mai le Atua i le ita o tagata. Faatino amio e atagia ai lo tatou ola ua faapaiaina. O le tala lelei lava lea ua tatou faasoa atu e ola ai isi tagata. Atonu tatou te faapea ane, e leai lava se tagata e atoatoa i luma o le Atua. O tatou foi o tagata ola, e i ai lava ma e vaivai foi i le tele o taimi. A o le feau a le talalelei, ia tatou vaivai taumafai. O le Ekalesia i Efeso, ua pele i le Aposetolo o Paulo, auā ua iloga lo latou tali atu i le talalelei ma ola ai le alofa tunoa o le Atua. Ua atagia i le tupu ma ola o galuega i le itu faaletino o le Ekalesia, aemaise le ola faaleagaga o tagata. Ae le i muta ai apoapoaiga a le Aposetolo, ua fai ma faamanatu mo le Ekalesia i taimi e vaivai ai, e tupu lava faafitauli ma luitau lo tatou ola. Ae a oo mai aso leaga, o lo o i ai pea le leo o le talalelei, e fai ma faamalosiau lo tatou ola faatuatua. Aua ai foi ne i galo, o i tatou o tagata o le Ekalesia a le Atua, o le tino o Keriso o ona soo. Pe tatou te le atoatoa ma vaivai, a ia taumafai pea lava pea ina ia faatino le finagalo o le Atua ma ola ai. O lo tatou faamagalo atu i isi, o lo tatou alofa lava lea i le Atua. Ae ua tatou lagonaina ai le oo mai o lona filemu moni, e sili atu nai lo se isi lava filemu o taumafai i ai le tagata ma auala le lalolagi. O le alofa o le tunoa o le Atua, na liutino tagata ai e ala iā Iesu, se i faatino lava le faaolataga tele mo le faamagaloina o tatou agasala. Na mama ai ia te ia tiga ogaoga, o le ala o le satauro na ia savalia. O le taulaga togiola ma le faamagaloga e le mafai ona toe faatusalia. Auā ua tatou maua ai manuia sili o le Atua pe a tatou faia Lona finagalo ma faatino le loto faamagalo atu. Tumau i le Atua Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese 303, 303 le pese tatou te pepese ai i le Atua. Ua umia o taoto na moe o filemu, o lagolagoina ma tausia e Iesu, malie lou alofa, le leo leo lelei, ua maua ai lou malosi, ua toe ala i nei. Lenei o lau taulaga, taulaga faafetai, lou tino lou agaga, ua tuuina atu ai, ia faia ia lau pule, ma e faatonu mai i mea uma lava, e tusa ona fai. Ia faapei o Enoka na oulua mafutai, ia tafatasi pea, ia ou manuia ai, ia na o lau afio, ia ou naunau i ai, i aso uma lava o lou olaga nei. O tatou talosaga, o le tatalo o le faafetai, le faatoesega ma tuuina atu o tatou manao i luma o le Atua, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia e, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Le Atua o le leleiga, o le Atua lava la ua fio o le alofa tunoa. Na e saili mai i le tagata faaalia ai lou pule aoao, o lou silisili ese, aemaise o lou alofa. Matou o mai i lenei taeao, o i matou o ou tagata ma lou atunuu. Matou osi le taulaga o le faafetai, sii le viiga i la ua fio. Auā ua matou molimauina lava le tele ma le anoanoai o le agalelei le alofa o la ua fio i o matou tagata. Lea foi ua e fagua i matou mai malologa o le po ua tuanai atu. Sa tofafa, sa taoto ma momoe ou tagata ma lou atunuu, matou faagalo lava i la ua fio. A o le alofa o la ua fio, ua e puipui ma manutia ai lo matou ola, ma ua mafai ai ona o matou aulia mai lenei taeao fou, o le aso fou e faaopoopo i lo matou ola, i le ola ma le malosi faafouina mai la ua fio. Ua matou viia ai la la ua fio, malo pule faafetai alofa. Faafetai tele le Atua i lou agalelei ia Samoa, aemaise le matou savaliga tau amata i lenei tausaga. Auā o lo o matou molimauina pea suiga o le tau, a o lo o agalelei la ua fio ma e tautaia la matou faigamalaga. E ui foi i nisi o faafitauli o faafatiatamai ua faapea ona i ai lo matou atunuu, ae matou te lagonaina lava le mafanafana o la ua fio lo matou Atua, o lo o e mafutaina ma faatasi mai o matou tagata. Faafetai tele le Atua o lo o manuia lou atunuu atoa. I o matou taitai, taitai o le Malo, taitai o le Ekalesia, ua oo lava foi i ou tagatanuu. Viia foi la ua fio lo matou Atua i le malosi ua e foaina i o matou tagata, auā e ui lava ina o matou pesia ma aafia i faamai o le ola nei, a o la ua fio lava i lau faamalologa ua e toe faatulai ai i matou ina ia faaauau o matou tiute ma valaauina. Faafetai tele lo matou Atua i lou filemu i o matou loto, ua matou lagonaina ai la ua fio, ua e tuuina le filemu ua mafai ai ona o matou lagonaina le alofa atu i o matou uso a tagata. Mafai ai ona onosaia mea tiga e oo mai i lea taimi ma lea taimi. E ui foi i le taumalosi mai o le fili ma ana faaosoosoga, o ana auala ma ana mailei e taumafai e lepetia ai le ola fealofani o ou tagata, ae le mafai lava ona mavae le filemu o la ua fio lo matou Atua, ua mafai ai pea ona toa le tai lo matou Atua. Faafetai tele le Atua, ia ona o le manuia o la ua fio, ua e faamanuiaina ai o matou tagata ma lou atunuu, aua ua leai lava se mea matou te mativa ai. Faamata e oo mai ia faanoanoaga i nisi o taimi aemaise lo matou le tagolima, peitai la ua fio ua e foai mea e tatau ma le aso, ua le oo ai lou atunuu i le oge ma le matelaina. Faafetai tele i au Afioga Paia lo matou Atua. O le upu ua fai ma suli o matou vae ma le malamalama i o matou ala, ua faamanatu ai ia i matou i lo matou ola ia matou mulimuli i lou finagalo ma faia, i o matou lagona le faamagalo atu, aua o le finagalo lea o la ua fio. Faafetai tele le Atua i le mafutaga ma lou lava Agaga Paia, o lo matou fesoasoani sili. O le fesoasoani e sili ona latalata mai ia i matou, aemaise lava i taimi e tauau ai ina muitiiti le lamepa o lo matou ola faatuatua. A o le faafetai sili, o le taulaga togiola na saunia e lau Afio e ala i lou Alo pele o Iesu Keriso. O le leleiga na e toe saili mai ai i lau tagata, o le sootaga ua matou toe maua ai le avanoa i lou Malo, pe a matou talia o lana faaolataga i le salamo ma le faatuatua faamaoni. Tumau i lau Afio le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei seia oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e, ae le i taua se upu i o matou gutu, ua loa ona e silafia o matou tagata. E le mafai lava ona o matou alo pe matou te o ese ma lalafi i ou luma, auā o lau Afio o le Atua mamana e ati lau silafaga iā i matou. Matou faatoese le Alii e, ina ua mamao lava i matou ma lau Afio. Ua atagia i le le mafai i lo matou ola ona faatino lou finagalo mo i matou. Auā o lea lava matou te vevesi ma matou feteenai, ua le mafai ona maua o se galulue faatasi. Ua maualuga foi o matou loto le ola fia faamasino atu, a ua aunoa lava ma se ola faamagalo atu. Le Alii e, ua matou faatoese i lau Afio, faamagalo iā i matou. Afua ia mea uma ina ua mamao i matou, ma ua leai se mafutaga ma lau Afio. Ua galo iā i matou le sootaga na e tapenaina le Alii e, e ala i le faaolataga o lou Alo pele. Ua matou valaau le Alii e, faamagalo i matou i lo matou le faamaoni. Ina ua e valaauina i matou ma totofi i tiute ma valaauina, a ua le mafai ona atoa la matou faatino. Ua le mafai foi ona o matou tutumau le mafutaga ma lau Afio. Matou tatalo lo matou Atua, faamagalo i matou, ina ua matou maua i le ola faamaualuga ma le ola faasausili. Ua le gata i le va tagata, a ua oo lava foi i le va tapuia ma lau Afio, ua matou sii lava le tā lo matou Atua. Ua matou valaau ai, ia e alofa lo matou Atua ma faamagalo iā i matou i le toto paia o Iesu Keriso, lo matou Alii ma le Faaola na maligi i luga o le satauro. Ia faamamaina a matou agasala, a ua matou valaau mo lou Agaga le Alii e, ina ia faamanatu pea iā i matou le tāua o le salamo ma le faatuatua faamaoni, le tāua o lo matou fulitua mai le leaga, le tāua o lo matou manatua i taimi uma o le sootaga ma lau Afio na e saunia, ina ia o matou ola ai, ma ia o matou savavali ai lo matou Atua. Matou valaau lo matou Atua, ia i ai lou agalelei ma au faamanuiaga i luga o lou atunuu ma ou tagata. Talo ā ina ia i ai au faamanuiaga i o matou taitai aemaise o matou tagatanuu, mai lava i taitai o le Malo, taitai o le Ekalesia, o le faigamalo e le gata i lea, o nuu foi ma afioaga i pulega alii ma faipule, o le fautua o saoao ma tamaitai, seia oo lava i au le fanau na e foai o matou tagata. Agalelei foi i lau afio i a matou atinae ma taumafaiga uma, faamanuia foi o matou laufanua ma le siosiomaga o le gataifale, tatalo a le Alii e ina ia i ai au faamanuiaga e tele. Matou valaau faapitoa le Alii e, i lou filemu i o matou tagata. Ia totoina i o matou loto. Ia i ai lou agaga e faapea ona tautoaluaina i matou uma, ina ia mafai ona o matou mauaina le alofa o lau afio i o matou loto, ma o matou lagonaina ai le agaga o le faamagalo atu. Aveese i o matou tagata le faamasino atu, le tusitusilima ma le saili o le amiotonu i o matou lava manatu le Alii e. A ia o matou pipii i lau afio, ma ia o matou faamoemoe i lau afio o le faamasino amiotonu, ina ia o matou faia ma le tonu mea uma, ia o matou i ai i le agaga o le galulue faatasi, o le fealofani ma le feoeoea'i. Auā o mea ia na finagalo i ai lau afio i o matou tagata, mo le atinaeina o lou Malo i le lalolagi lo matou Atua. Ia i ai lou agalelei mo matou fanau, o le oloa taua na e foai i o matou tagata, o le lumanai o aiga, o nuu, o le ekalesia ma le Malo. I lenei vaitau i le tele o auala a le fili e taumafai e taina sese ai mafaufau o le fanau, a ia i ai lou agalelei o lau puipuiga ma lau tausiga, ma ia musuia pea agaga ma loto o le fanau ina ia pipii i lau afio. Ua matou tatalo le Alii e mo au faamalologa i o matou tino mama'i. Matou feagai ai ma faama'i i le pepesi mai le Alii e, o lau afio lava o le fomai o fomai, ia faaaogaina ia togafitiga ma auala alii ma tamaitai fomai e oo mai ai lou mana faamalolo. Matou tatalo foi i lenei aso le Alii e, i ona feau ma ona galuega, aemaise foi lenei vaiaso, tatou ma lau afio. Puipui ma malutia lo matou ola, lou agalelei e faataunuuina ai mea uma i le manuia, tumau ai le viiga i lau afio, a ia i ai pea le faatauvaa iā i matou. Matou valaau le Alii e, lou filemu e le gata iā Samoa a o le lalolagi atoa, ina ia o matou manino ma iloaina o lau afio lava e maua ai le filemu moni ae le o matou tagata. O matou valaau le Alii e, ina ia faapea ona agalelei a matou fuafuaga uma ma faatatauga, aemaise o le matou savaliga tau amata o lenei tausaga. Ia taimua lau afio, ia puipui ma malutia lo matou ola, ia matou taunuu i le suiu o le tausaga i le alofa ma le agalelei o lau afio, viia lava lau afio lo matou Atua. O isi o matou tatalo ua matou tuuina atu, faatasi ai ma tatalo i le loto o le tagata lava ia, ia faapea ona faia pea i ai lou lava finagalo, ae aua so matou faatauanau. Ua matou tatalo e ala i le suafa mamalu Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, a o le manuia ma le filemu a lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ma le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, tumau mai lea i o matou luga, ma luga o lau fanau faatuatua uma i le lalolagi, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.